Watukufu murudungao, assalamu alaikum. Rasikidza mbeli leo le lishirika la misafara la hao nirongolwao Corsair, wao warongoa amba ne wasizia ufanya misafara wao harumwa shisiwa ya Bushini na hunu Maore, zini zitsongia ha ndzia za shirasmi mwahani mwando wa mwaha ridjo ukabili opva. Zamwambiani tsena nde rasilimali za Maore, mengoni mwazo nde izawiya na mpiri wa Tsingoni, wao madhwamana kawazia ha urekebisha ini Daphné Bole ya wa Maore, mana ini sirongolesha amba nde pvahanu pvwa handa pvwatsenga Uislamu wa ishisiwa yatru. Pvo risokana wana watru swanu wanu kasi tishinda moni pvanu, wa wajau wastahiki wangadze, iyo nde mana wadzitayarisha waje washerehi nirongolwao Miss Handicap, ritsenda harumwa madjeribi yao, rangale zitrongo heli zavira. Be kabla ya wasi unanua uwandza uwa zini ramwambiani zo ha ukuti risijua pia, ini na kadri ya lera mbili, mwenge karisinao, na ini senda na uranda harumwa ishisiwa, ulana madhwamana wa EDM, zitrongo zini zo wasizungwazia ta amba ne wapare msingi ya station zini, be warongoa amba ne pvauna pvapvo, mkutisho wa mwenge ini isenda na wenea harumwa ishisiwa, wantru wasubirani mana ta hatru unu msona, namna riendao na uvangua umwili hayi hari mana ta nyungu zatru za baridi hunu ne, izo kasi ha uzuri, iyo nde mana rimtekelezeani gazeti latru ni harumwa wakati unu mahususu ya stashaushi za mwenge. Lishirika la Corsair wao warongoa amba basi kawatsoka harumwa libavu la baina ya Bushini na Maore, baisha yo itsenda ta La Réunion, yo nde yalawana na madhwamana wao, mana warongoa amba faida nyengi wao watso moni pvanu kawasuzipara, rangu mwezi 9 wa février wa mwahanu wantru wajo kabili wapvo, lishirika lini basi wantru kawatsojua walipara faida harumwa misafara uja Bushini na harumwa ishisiwa ya Maore. Zamwambiani tsena ne nde zahusiana na ilikoli isomedzao ndrima Kokoni, wanu waka harumwa utungu wamba ne waka zimbidza ka kufanya zazi wala ka kongia mafuko ya likoli, wao walishi pvo uzimbidza, mana warongoa amba wafikiana na madhwamana wao, mana wadhwamana wao warengea miahadi, amba ne wao watsotia zana pia za hifadhwi na siku zini kamwe zakabili hazitsoandrisa. Yahusiana na utukuza au ya usindriha pvapvo na pvapvo rasilimali za Maore, minhumu nde zawiya za mkiri na wahale wa Tsingoni, ata mkiri wowo, hazi zo kazaho ya ufanyishiha, madhwamana wa ikomini hususwani, na misanda ya sirikali za mbali na mbali, wasifanya jitihadi mana harumwa itarehi yalala pvanu, pvanu nde wantru wantsotsenga mkayo wa idini ya Uislamu hunu Maore. Haumbani maelezo zaidi Yusuf Ahmed Matwar, Gervais Niche na Gérard Ndwi. Umkiri unu ritsojua rongowe mba wa msongefu, be uhubiri tarehi bole tu iroho ya idini ya Usilamu Maore ya moni pvani, unu mkiri waundrwa rangu mwaha 1538. Imani yo ijo engedzeha mana ramufikiri watru waswali pvanu, na mafundi yapvira pvanu, na Uarabu wapvira pvanu, mtru asunahana kama Usilamu, asunahana na Usilamu wa Maore, heli watru wao wakusomesa Usilamu, taraja upara leo, risipara mba, risona mba Usilamu watulia, kausina tabu, vavo risona mba imani iso engedzeha. Hari na hari mwa mkiri vwa mahaburi ya ujama wa Ahmed Fakir, ajulihanao ha dzina la Mwinyi Bela, unu nde mtru asomedza na wendresa mbeli hamsina de dini ya Usilamu harimwa lidago la Tsingoni. Insa unu nde watru warongoa mfalume wa shibara la Arabu pvanu pvurongolwao Iran, apvasa pvanu, asili Maore pvanu, madzayi na maha mengi tu, waye nde mtru aja awasili Maore, lera wasili Tsingoni, aono madzabu ka mkiri. Baanda ikamba madzabu ka mkiri, uka mtiti, waye aja wengedza, awaha mihirabu yangina, mihirabu yo itsongo amba mkiri unu ugauha mkiri wa shi ufalume. Umkiri wa Tsingoni, unu nde mkiri wa handraru ulio harimwa idaula ya Farantsa. Rina maha miraru rangu wavolwa idaraja ya Rasulmal, tsi hale zihazi za urengeledza na utilia nuru sujo handisa. Hazi za mkiri zinu pvanu zina phase traru. Pvwa hazi za ufanya itoiture ya umkiri wa uju. Pvwa hazi za étude ya ujo restaurer umkiri wa hale en tant que monument historique. E pvwa na hazi za i minaret. Pour l'instant, on est en phase démarrage. Pvanu kamwe zihazi zijo andrisa, wasi risijua inyumba ya hazi yavolwa dhwamana ini. Ritsojua rongowe amba mfumo raru ya kabili ritsongiliana na nyumba ya hazi ini. Jimla ni hazi zitsofanyishihao zitsorenga muda wa mifumo mitsanu. Ulawana na itarehi wamoja na ijirima ilio na mkiri unu, dago la Tsingoni litsojua lidzifahari na ukamba ne la mengoni mwa mahara ya dini ya Usilamu hunu Maore. Idini ya Usilamu leo pvwa baadhwi ya watru waitegemeao ha fikira zangina tu harimwa ishisiwa ya Maore, ukadhi wa ikomini astahadharisha wanadamu. Usilamu ni mtru uka pvumoja na wanyahe, awapva dawa ha pvole pvole, norde ramurishiwa, be tsi mtru upvinga fidjo no ndo hodza watru. Kinyume harimwa baadhwi ya mikiri Maore, mkiri wa Tsingoni kauviriliwa na mvurano tsoko wotsi wahusiana na idini ya Usilamu. Narende Bushini ha udunga ha pvapvo na pvapvo rangu zandrisa isuku ya zuzi, zivoti za mshindo wa handra ya ishisiwa Boleni na watru waili madza waonehanao mbeli mwa zihisabu isharaha zo kazakoma. Misbahudine Bakari mtukufu Tsuwezi, urambie zihisabu zini, mana risijua Andra Joel na Marc Ravalomanana ndo wantru waonao mbeli, be era djaruma mpiana na waye kamaliza makalima yahe. Misbahudine Bakari. Marahaba Darwishi, ritsorongoa tu amba neka wabushi wavote ha salama salimina mfumotsanu, pvwa alama mbili zianyisedzao amba mkinishiha trongo zishiske na uka ndziro. Ya handra nde raisi unu wakati wa mlongo wa leo, eri rajao mana mpinanana, waye alawa harimwa uzi wahe akanayo, asurongoa amba mkinishiha viri matata harimwa vote zini, na waye asuwambia wabushi wake hashiri, isurongelesha raha amba mkinishiha arenge roplani alawa harimwa ishisiwa ya Bushini. Ya vili nde Marc Ravalomanana, waye alatsaji asuwambia watru wahe meso washuke mavareni wandra waparane harimwa shandza ilio harimwa lidago la izi hunu, wandra waparane vavo ini tsuwarongoa ma mitingi, wala wakati kawapara, mana ikampanyi yo raha ya mshindo wa pvili, neka pvwa mshindo wa pvili, kampanyi ini yo raha kaya bulwa tsi tu, be monano wahe unu kausina sharia tsoka yotsi, mana la polisi wasurongoa amba wanu kapara ruhusa ya ufanya trongo morde zini, na meso mkinishiha wapvinge ya majeshi yandre oho, pvapvo neka trongo zini zifanyishiha, pvapvo narishinde rijue amba ihawa itso mkinishiha ike ndziro. Ha umaliza ritsorongoa tu amba wanu wakotunda zivote walawa harimwa libara la Afrika na libara la Europa, wao wakana monano asubuhi ya leo, na wao washadidisha amba trongo heli zandra zo zendre nzuzuri, na wao wasuambia maraisi wanu wo waili amba watulie, wake makini, walishe zitrongo zifanyishihe, na neka kula itsola hamwa msutu wao waikubali, na rimvulike waye harimwa micro ya Fahari Huseni, astafasiwa na Nizar Sufu. Utria nafasi harimwa ntsi na urengeledza vote harimwa ntsi kayina nafasi iyo hazi bure. Nyengi zo ubaki. Ilazimike amba wantru wangalie na zisharia, na zi ankiba, maendeleo ya shisiasa, ulawana na maendeleo tsena ya shitekniki ya leo, pvwa nyengi ikao amba ya lazimu ifanyishiha. Nami natsopvendza nihakikishe harimwa zivote zini ziviri fete, karitsushinda razia makandida wa urongoa amba pvwa trongo kazakiri. Be iyo ikao amba wataalamu wa kudunga zivote zini waono trongo zakiri na kazakiri. Ritsodjuwa rongoa tu amba zibiro zo zibuha asubuhi saa 12. Neka mfano pvwana dakika 10 au 15 zibiro zabulwa, yo tsi ndo itsotongeza amba trongo zimenyehe. Mfumo ujao, wantru watsoona harimwa zilikoli pia, mabavu ya mbali na mbali harimwa ishisiwa ya Maore, wantru watsonyamilia swafi darajani irongolwao sayansi, yo de mana mahadisi hau bolebole madhwamana waparana, hau jo angalia zindzia itsongishao ta hazi zini zipvire harumwa hawa ya stahiki, na wanazioni kula mtru apare jwa ajo zilinda pvanu, harumwa maelezo yahusiana mfumo ujao pia harumwa zilikoli za Maore, bavu lini lirongolwao sayansi. Wenda pvo harumwa zangina ne de yapatana na wana watru wao katsi muziga, be ini kaiswamenya, amba ne wajua waenshi Maore de wasalia, uswani harumwa trongo za utukuza kula mtru na inamna yahe alio, ata wapanga malangazo wanasuku wakabili, ini irongolwao Miss Handicap, be kabla zini majaribio madza wayatia ndziani, sha nazo haya mnofu wazo Youssouf Ahmed Matwar, Gervais Nicho na Gérard Dindwi. Jimlani wa 12 wanatsa watru washe na pia o mahandicapés, leo wangia harimwa mitsakandro ya Miss, ha radhu ya moyo yao. Rifanya wana juste wengi, ili pare wanatsa washinde wa maiza mba harimwa chorégraphie itsodungao, watso wana geste, watsosifanyao. Il faut wahedze imihono, waishukidze, neka mtru asizina, mtru a obligé a bouger, ça fait rakuonesa mba harimwa i chorégraphie, il faut wa bouger. Ide mana rawandisa na wana geste wale, ili pare wake à l'aise déjà, wake fete harimwa isi chorégraphie, amwisa waone amba trongo déjà ombelo. Wanatsa watru washe wanu kawasina muamala utsoka wotsi ungia harimwa mtihani wa Miss, ritsojua rongowe mba unu usubutu be wajau unu ufahari. Wami ngia tsi participer kula pvahanu. Djua nyangu wami ngia tsi participer, djua nilangazi na nyangu, siketsi weke ndrongo fikiri, be nilangazi na nyangu. Muhimu rijue mba inde mara ya handra Miss Handicap ifanyishihao harimwa ishisiwa ya Maore. Concours ini ritria ndziani, yaani ritsaha renyese amba leo handicap waidjo fanya trongo pia. Alors, leo risuwana na i inclusion, du coup, neka risuwana na wiyo, ilazimu wantru pia rwa intégrer moni. En plus, mana riwana na wiyo, wasi ritsaha amba leo handicap ike na bandza layo Maore. Majerebu ya tsamina tsawe yatulwa ndziani harimwa barnamaji ulao mwezi 21, 22 na 23 wa novembre. Omtihani mwenyedzino wa Miss Handicap utsofanyishiha harimwa lijumba la MJC Mgombani, utsoka nde mwezi 24 wa novembre unu rilo nao. Risibaki nde wapvo na wana watru wanu Mungu afanya zahe, kawatsimu ziga wao waka harimwa matembezi siku ya jana, haujo angalia hauzuri dago la ezi Momoju, wandre tsena warenge ipenasi wao mashiwa, uja hunu Nyambotiti, wandre huswani harimwa nyumba ya zitarehi za Maore, ini furaha bole ikamba ne ya keti hauju na rizidunge. Wanatsa wanu pia uyeshi harimwa ishisiwa ya Maore. Suku ya leo ya tarehi hauju, wakati ikao amba ini nde mara ya handra wazuru Nyambotiti. Wanahirimu wanu wana takdiran maha 12, ata upara maha 16, pia o mahandicapés. Uja harimwa ishisiwa ya Dzaodzi ha mara ya handra, rielewa wajao amba inde mara ya handra wapashia o markabu ya aina ya barge. Rifanya jitihadi rije pvanu mana yo trongo bole. Yo trongo bole déjà, na wasi déjà wanatsa wani ruwatowe. Wasiketsi tu mba wasibaliwa pvahali mba même si wao haojo waswenda l'école. Be isike tu mba nde l'école ile, be waone shitru zangina, waone trongo zapvira hale, wajue mba Maore washirongolwao musée, waone shitru zakohidjiri hale, zapvira hale. Mana hata wamaya one yo tsena kwakozijua, leo nde siku ya handra. Wanatsa wanu leo walawa harimwa ikawaida ya maesha waeshiu, wasuona ha dhwahiri mandhuri, ukweli na zifalaki za lidunia. Taabu zatru razipara nde ya handra le raka shiswa bole, STM arambia amba le ra barge itsojao, wanatsa wanu nde lazimu, wanyu na wanatsa nde lazimu nge rabuzi mwendre mwaketsi, apvo le rayo wakazi wangie. Be ija ipara amba le ra mbango wabulwa, wakazi wao wahafilia, kula mtru asarenge barge yahe, wandra wasungia, wala kawasufanya, kawasungala wanatsa ile, mbali wanatsa waliona amba wana tashaushi, wakashindwa endra, be mori kapvuta shitru, kawashinda wamaizi shitru zile. Donc, yo ika ndziro na wasi, mana wasala wandre ule, wasala watsanganyihana, karitsujua rusu wazunguha, ika ndziro pvalo pvapvo wasu wasili. Baanda uwaswili harimwa lijumba la tarehi na utamaduni, ha upesi waelewa zitartibu za maesha na maendeleo namna zaketsi. Pasha barji. Pasha barji. Basi barji kajiji. Kandijui. Tini, ono tina mwe barji. Wantru, wantru pia. Wantru pia? Wono bahari? Ewa, bateau. Na hau mwana, djeru wangalie zintrongo zilo hunu paro warenge raha na furaha, wajue wasome matendele, wasome na za shioni, wazifundishe, wajue pare wakedzao na ntrongo zao nzuri. Harimwa ishisiwa ya Maore, wanatsa ma handicapés waoka volwa ibahati norde ini, wengeni mwao ubaliwa tu harimwa malago. Ha fikira ya utria mada na tashdidi mitsakando norde ini, matembezi yangina madjaitilwa harimwa barnamaji, vani ta upara omwiso wa mwaha unu rilo nao. Zangina za mjudzani kabla subali gazeti latru de ishikao tsianu ya mafanyizi sport, swani sport ya handball yo ipara nafaka au wavolwa zombo za waruhusu harimwa wanalera wakabili vavo wa meso utekeleza harimwa shisiwa la Réunion ndo wafanye majerebio na wande idaraja wanahirimu wale wakao na ufanya ya malangadzo ya wanahirimu wa zisiwa za malangadzo bahari ya Hindi baisha malangadzo ya kabili vani ta mahamira be de mudzi wa meso wa Maore warongwa ufungwa leo. Masanamwe Daniel Abdou. Unandzani ngidzo muhimu ya li gazeti latru de lishirika la misafara ya Corsair, wao wazia warongwa amba katsushinda tsena udhwamini misafara harumwa ishisiwa ya Bushi na hunu Maore, ha tashaushi za satwa za ankiba za warema vavo, zo de mana misafara niyo kaitsofanyishiha. Vo rimusize nshi wanyu mlio neka maizi de umwenge wo ukutulwa au kauwo vanu renda harumwa mkabala mi wa ishisiwa na madhwamana wa nyumba ya EDM harumwa risala waiveleha tsiale vanu mbele za matrangaza habari wao wasurongwa amba ijitihadi zifanyishiha na umwenge unu pia leo tashaushi para ishisiwa kamili. Zini tashaushi zalawa na nyumba zao za hazi unyambo titi wataalamu wa hashiri wasufanya jitihadi ta ikamba ne ha upesi mwenge urege, na wao wasitsaha swama jula wakazi pia, ha itashaushi namba ne kawatsovendza ya mhijiriani. Zo de zaka za umwambiani pia mfumo unu ha umia Mungu tsena, meso ritsokana nanyi vanu ha luha ya Shifarantsa na ha luha ya Shimaore, harumwa magazeti yatru ya uku, namke vwema na udunga ha uzuri La Première Maore, marahaba mwaritsawa.